Neliberta Tanbang Sondro Singh Ropi Afrangsi Solangdo Karbiara do Anaphan Bisonat Karbi Laiba Hinpen Areng Kelokatuma Ningkan Ki Mila Pen Karbiatum Ajutang Rongker Karkli Ahirjumi Solangdo Karbiara do Anaphan Nangpa Jereklo Kardom Kardom Nilimen Bronson Terang Kadu Babe Kaching Hon Bisnat Karbi Life Kilang Mere Korting Jirtom Phan Penenga Singkan Rongker Karkli Kardom Ahirjumi Kadu Babe Phan Nili Hinpen Suri Ahirjumi Kutiriko Kardom Pinini Lida Kidu Lake Nogong District Kichi Asu Anglum Along Ladak Rong Mili Porong Ladak Pini Rong Kerong Obolong Diltum Naka Humri Kibang Lake Dak Mana Anglum Along Sido Labang Sorong Lake Rong Mili Pusidak Chiro Lasilabang Sorong Along Stame Dak Don Mekar Him Hege Kelang An Alang Tumpi Dak Rong Kerong Obapan Latum Pini Kardom Karkli Non Cheng Konibonglo Lasit Nil Tumpini Bisnat Karbi Life in Pen Ladak Rong Mili Arong Arong Asar Lapen Dak Bekar Mithu Lapen Puru Kotanga Pan Nitom Hinpen Jihut Chipur Jia Pan Sinitum Hiloving Peladak na Homriglo Lasipini Bisnat Karbi Life Kelang Vera Korteng Jia Tom Pan Pini Karbi Anglong Ang Kangti Tini Rong Ker Rong Op Kar Clear Nilo Lasinil Tum Pindak Rong Mili Arong Asar Lapen Puru Kotang Lapen Bekar Mithur Atum Pan Nitum Hinpen Pini Jihut Chipur Jia Pan Ang Ton Pen Klaradak Pen Waidak Pen Nitum Karjulong Jia Pan Nitum Rong Asar Long Nitum Pini Pati Bog Namipo Lasinil Nitum Along Pini Radak Mohorang Kene Abdul Lake Ake Hai Bidor Singbe Lasidale Ang Hinpen Kadu gawe rong asar lapen mekar mithur rong rubuto phan pini kapaklang ponji phan youtube jisik poniko ham नाम जो पेदा पर नी ठोक नंग चले दा नंग चले दी नंग चले करडोम नंग चले कर दी नंग चले के सूर्य अलाम का ली फारो अलाम का ली अरवी अलाम रेगली यार ए अलाम का ली ए जो हवार पकलारा फान पट पकलारा फान रोंग पकलारा फान रू पकलारा फान अबूर के साया फान क्रेमा साया फान जो में कर दो अन मिठुर दो अन खिया रोंग फान दाम रोंग फान क्लेमा रोंग फान दाम रोंग फान ham नाम
Bronson terang aprangsi bisnat karbi life kilang wa recording jir to phan nilihin pen pening asengkan rong kerong op akardom ahir jumi kado e phan nilihin pen pipa jir lo kardom non ili gedo lagerak Nogong district la pen Karbianglong a hoy along rong mili hen serong along sinlido la sipini ladak sengkan esek ladak rong mili rong arat rong asar pen chenglok rong mekar doan him heki kelangan pen pindadak ta asengkan wangason rong ke rong op kardom karkli ladak pini cheng poniglo la silibang sodi molong nentum Halloween pen stamil ladak klar dak pen nentum upia sengkan pen si alang nentum labang sorong ke rong op karkli wang bom ma lohoi nitum ang ton pen kachini dia phan upia sengkan pen sedak rong rupa chukima lohoi klar dak pen nitum dak arong asar la pendak mekar mithur la pendak guru kutang atumdo saru tumdo ladake kuna mana anglu malong stambe alang to pindak rong kerong op pason sultan dar kilong ma nitum klar dak pen ake hai boleh sor hen sai hin pela tum chihu chipu dia phan nitum pidirak chisik chidang kon lose aprangsi nilutum bisnat karbi lafe hin pen akai boleh sor hen sai la peladak rong mekar mithur pen rong asar to phan nitum hin pen suri kardom tipajer lo kardom kado akai anse sangho nali phan nilutum bisnat karbi lafe hin pen nali to phan karji lo pelo nali tum labang so ladak Nogong district la pendak Karbianglong a hoyalong ulong te langdam pula dake tum Karbianglong itum dake puno dako ladake tum Nogong district dake kona mana anglum dake kidu chingwe arong pinaglo sita milang tum ko pia sengkan ben siladak labang so ahawar hapadlo nal tum ladak rong kachukim long nali klardak pen bisnat Karbi life kilang wa recording jir phan nali hin pen klar sap nali hin pen than pachini jiba aprangsi nalitum bisnat Karbi life dak anang kahumri azok nalitum afan kitchen si nili ningaklong kadom kilo tasia hok sethanang ji pronte siatemo ladak nili tumrong ke seng inang kok athe bangke la halo kedam tang ningkan haru kri sirke pra troksi aningkan nilipo asaidu long saibe afan ladak humgada tum kacenek kahulu pedolo asabura apran tamjuyan laso isi a sentiment nili to koklo pen hini bangke nili all india radio lun gilu namu 1983 anikan kopie aning chomathalo ne nili kampur sumtuklo nili keng pen dak lutumari pen dak keng wang penang bomlo wang bubanglong puno letimudo ke wang bubanglong pulo amat lasoi hidia mokhola hari hidia mokhola bolong kam lok prat amat nili keng pen dambom lo ha Karbianglong halo krok nili pepla damlo nili ning amatha lavanso pirthe ni arnisi ni rong chukki masonte puni ning hala sumete ni duk amase 1977 aningka na ghotna jeda tapi nili kacharli kadok kabe ta ingtonlo pen Karbianglong tala sohor ASDC amhang thek pensi 1988 aningkan nilipo hemari hanse karlitang alang lipen ladak hawarnang laklo tiplong song long sana chodang si sajun lo nilipo panthan lo raso long le tum cherai long tepo hala sohot IPF pudodak IPF isia song do hala so song nilijir po karlitang naron bordoloi alang lipini chom chohoi joilo alang li nili phanang chumri lo na humri masi pu Karbianglong ta SDC la puta IPF pu la party hini pen chelang masi laban so along le ni tum do khol da phi lada ke chengsi ke thingpi thilang chingpi thipet chi apar ke along le chebak lo amasini phan pulo nangli rong amen ko son chi chir pop lo nili ji pu banglo nili rong amen ke rong mili rong ke Karbiamelo mili juli ke asim ahom kadok kabipansi dorapya ji pot rong mili pule yilo na hala nili me rong bong ke terang ke tok kita banmen pele nili ke pajir midam kali nili lada ke do asim ahom kichi pensi ke do pot da ke Nogong district so district ta Nogong aponsat ke longsa ponsat homosti ke homosti lo da ke nasi Karbianglong pe nili tum kahelo nai la kilometer ke thom sido niliphan hala sut ingcham sinai pu niliphan Nogong district longle theklor reserve longle theklor le bolesor han se ke la reserve ke khuli ke la long le la ke pune phanang kang nek choy joksi
tebok terai itu makar bi don dapat tumta jok ta danang kim nune dalo amasi ni itu ma pok elo sondro timung non karli elo chielo la penili hupo rongdo timung alangli ta chielo nili po ta chielo amasi ni litum dada 1989 aningkan pharu kri sirkebra strok sirkep aningkan pen dak rong senglo rong ke seng pen nilipo hemarian sesi dak rong sar chulo alang li ningkan suri hini rafli ningkan nilipo chawal juilo la sopi nilimu duniram hanse abang si putolang rong nang cari chulo nilimu duniram hanse ta chawal juilo no nilimu akord asopo baitiram hanse si rong sarlo sta nilibangke ahemaripo masi nilipansi ang tona responsible kala sorong ke nilisi jelang nang koklo nasi la sorong ker rong oba bangke nilidum chini dake asim ahom ke da sitan nitum karbiatum methanga jutanga jubat aporom puti ha pensi cewang masih dakta nitum pinian ke don thong kewra pong bong pen rong bang don di phobang na cheka dalo sita don kang thim lim nitum don thong kewra si akar bitak dak dolang dasi 19 ningkan pharu krisir kebra sari kuria ningkan pengke nitum rong kerong op pining anikan ansi lembom lo nonan lo Juru parlo bisnat karbi life kelang vera korting jir to phan kopia pot sila dak rong kim nang kokma lapen kopia ningkan ben sila dak rong kachukima klar dak pen to make hai itu maching hon sar boli sor hense hin to man thanang pachini lo lasi hense song ke hai ilitum ladak akarbiak hai pen tong itum him pheki chirung cherek bom la puma made kona mana asutum ta labang so ilitum rong ke rong obolong dak chirung cherek nang pinang pajir dum la puma mate leitum dak rong mekar atum andong la him pheki ka chelang chot la puma nali klar dak pen bisnat karbi life kelang vera korting jirun phanang hin pen la chini jima him phe kelang ke asima hom tumpen ke rungre ni tum ladak la don thong ke we siara ta tumsi him phe ansi chelang chot muthe kasim ahom tumta ilitum ladak ke claim aninga chang samdun masila jir pojipi ladak local MEC punon MLA punon kapre ke thekere tumta ilitum ke claim ke dam laso anina ka ching samdun methanga porom puthi nang tum nang arjak tip lampu ajo anu tinta tangka mahanang cerap du Juru parlo tante pininga sengkan nang tum dak guru kotang pen natum mo kardom kardi ilitum tamu nang chit thek nong lo la pendak him theki kelang an pen ilitum dak pini chirum chelang an ilitum dak pini dak mo phet kardom kardi along mukan bomut la pen halap aro piang kinalong ateng pen long tum pinikan ran thak pinikan ran chorana tum kupi dak rong siru bisina tum ning kecet hi ason nali bistat karbi life kelang ber reporting ji rupan than pachini jima kurang thu nili tum ladak kadok kawe ke thok ahisap ke cengsi ke hempu mukrang rasinja gumut vokan pare fraside tapen bang thu po angpar ke longri kulonte lake rekang long sarpo lo timunga nam kram sarnam pukopo lata pininga bang ke pangjar pung lo la sobok mut vokan tam mesen hang ka siksa ka ning lakame lapen bang thu po angpar ke itum dak charchak anam ni hemadung helo lake long chap sarpo helo laso long chap sarpo arnam ke pini penap kali apir thep kang rap penta timung lelake india sorlo halaso ajoine pensi pini chai buk ta la ipulong chap sarpo awsa amen men pensi chai buk arong amenta kache thangilo halaso ipu ajoine si 1983 sari kuri ke thomaninkan mia penaron huta karbitum idnut ebengta as itum epran mui damde athe bangkai pu ke doko ka joine lafani pu phan ka chiki joine hala sodaron da duta chite lapen ningkan suji re se ningkan dak eviction ni pu alam da dagdolo lapen notice tang le elo la sojo masini tum nili ko abiri long ipulong chap sarpo phan ajo baji si arkli pen masi lapen ke non anta eviction ta avedalo tasi pinya se karkli bangta la than thili singmurti longmurti kadok kaveta piningkan siban ke kesu kiune ke bengket phan hang ta we pusi pini ubut wakana langta pitum hanang thang Juru parlon si song kai athe pining chot kali asingkan wang dan tum karbiang longarat ke piniarni ke tum rong kerong op arong tin arup tin ta charkli rap sitame arong tin stame tum longri ki pon da prek jam lapen than ki pon da prek jam
Kasi nalatum pinidak rong mili arong long stamina tum la hoi het kardom karkli kardom karli along an stamina tum pipi at han si pon pen long ri kupi sen tum pon tum ang ton tum ke thokjir arna men anani bisar karbi life kilang vera recording jir tum than puchini ji Jadi dak longria nam ke pon bangke hinivet isi bangke mohanil pulo lake longri pulonte isi ke timunganam kram sanam pulo rekang long sar pulo lake lekang long sar pu kopi posi pona koma lake achompet he afang pathe sar pethe lar pethe arnam la bangke charsung charsang bongka latai silo tapi nisi bangke longria nam ke mohanil lithanlo la long chap sar pu la nil tu madungalo dakpen kilometer hinivet sidul ang long ta lang nami pulonte nonta alang he dolang alang cheng dolang asok kurang long dolang along chor dolang kopi posi long chap sarpu buki pukok ba ahar long acap kang tui chosi mo mantu la por me senta nang letu ma pani tu nang japonji adima klong dari ni tu marong penke te bokhelo leke asi halaso pini ke pon na ke pon bangke la longri ke la hinilo isi pon bangke cha la sing murti long murti ke la ka rum pisi pilo murti bangke la pen la than dalo la ke long ria than ko lo dak ni tu bicar chung cha ka than lo la ta son ta la ta pini mukut gumut bokan la pen aput adisi tipot la ta misal cholo parno se sao kai nang lihin bet kada alam do kana pachi du thai ko la si stik nang lipan karju kang tung lo pelo son ko an aphan ke pon pen nang tum guru bang ko ando na tum muheta tum karki nang li amian thani jima bistat kar bilai kilang ko porte guru binong ke na hello pini dakar jap ni tumarong diuri do amen hemari group lake rong dak rong mili hanse rong adiuri lo lake lalong puthot akuru sar ke bhaitiram hanse lo nili ke kacherap dun banglo niliman bolosor hanse lo puthot jakong cherap thu bangke harsing rong hang lo puthot jakong cherap thu bangke joy sing hanse lo la nitum bang thomang prisi alang tum long cherap lo kuru sar ve ka bangke bhaitiram hanse lo na pendagarong adiuri ve ka bangke hemari ku choro parlo hensi sao kadom bisnat karbi life kilang vera recording jir to phan nil to hin pen pini ladak heloving pe ladak ang humri bang iglo lasi tum klar dak pen nil tom dak kido dak rong ka chukim rong mili hense rong long stami asingkan wang lang tum alang litum stami rong ke rong op nang choklem nang chodam lapan chordom chadi la tum wang ibom lo lasi pining asingkan stami litum heloving pe ladak rong mili hense rong ladak ke nogong district dak ke japet jahoilo ladak ke kona mana asuang rum selang tum dak do sitami methang karbi jutang jubat nim rokom aron stamilang tum chitini ne itum hap husar pisar ang thuna tengal tum dak klembong bang bom si pilihan ni tum dak reng dogring ni do ibok lasi kadu go be bisnat karbi life kelang vera kote je tum stamilang tum chini tame rong mili la kedak hense rong ladak ke japet jahoy dak nogong district ahawar alang tum dak japet jahoy ladak kauna mana asu angnum sidu stamilang tum chuklem chodam bang tum tinini pator songoy ke hai nil tum bistat karbi life hin penali phan ithini karjuji aphani tum chi sik chedang lo dasinali phan karju kang tung lo poelo nali ke long dak rong mili hense rong long along ria sar lo dasinali hin peladak ha cheng pen chuklem chodam chukhi chokhan pen chenglok itum karbi nim rokom maron ateng penal tum dak klemo wang bom lo dasil song bong banstame nal tum phan kona mana ichi aso tum nang tum phan kopine lason nang kachini dun kang tung lapen kupini na to phan ladak itu maron atang nang kachali dun kang tung lason nang hin pen thek lam long ma kadom aprang si bisonat karbi live nang litum hilowing pen ladak rong mili hamserong kebang lasi nang litum han ningkan kimi akadom ang pajirig lo kadom lasi ahok lo ladak ni litum peneng pen penanganan ningkan dokok lo 1983 pen sidak ni litum arong asar bang hamse sang hotum bang rong asar nang cukim pen ni litum ladak dudun lo lapen ladak cuklem cudam amu stame thang tikuk temang awe aphang benta lapen nili ke nili tum akesar nili po mensing pator si aphang ke longria asar lo lapen 1994 aningkan sinili po la longria asar rokom ci elo lapen
non karli thu bang ke 2015 aningkan si alan nili po bang jewai thu yi lo la pen 1916 aningkan 2016 aningkan pen bang si angko jalan nili po apotlar nili bang botemen rokom chutulo nili men ke prodipator pulo lasi ladak lil tum aningkan bang ta Januari tarik pho arni lu pulo tangte lil tum la longri longpat la pen than thili kachipa me phan nili tum rong si chirung cherek deng phan chipa pleng pen si nili tum aningkan bang ta ar di bong bang bom lo la so lo ko dak nili tum dorap sar japet jahoy asim parok jirpo jirpi atum ta ladak nang kecitong dun dodo lapen pinya masita me alang litum bangji non apor nang lele chetla kasi jala hai amunit atum bang khai boy fit stame dak karbia tumhan kacarom kacar di niom niti aron ke klema bang alang litum ta aning sampik lasila ipulong cap sarpo amen pen alang litum hormu nangkipi nangkipe dun lason tadu mane abang ke ipulong cap sarpo apana ning kacing sam pola methang asomara men pen kita ba hemasora men pen puhita pine baltin dang pidunji ba kemalone abang phubang ke pine tibuk lason wanji jelasi halatu bang ta adhoram akaprek dokorlon sitame men tewar fit ke thek derlo sitame ladak dilitum karbi rongkerong obalong la dilitum karbi akam ke klem jitu alang tuman ningkang sam aja ni pensi lahai dan nilitum hanak ni pajudun bom Cholo parlo nalipan lan nitum bistat karbi life kelang mera coating dir tom hanal hin pen klar dak pen lahoi alam nali hin pen ke than ka klar thai pot nalipan stame suri bistat karbi life hin pen singkan wang phak singkan wang chor ladak rong ker kardom kar clear hirjume kai ki nai long kadoi gwer na kedo lagadak Nogong district rong mili hensia rong sido ladak pini asingkan wang ason rong ke rong op pini ke thok kijira nilo mo phet damelo thok jir penon tichu kijun tangelo sa frangsi ladak rong mili arong along dak riso jang dong mehet nitum thenglong iklem ke dam chipadu pik la sia frangsi ladak rong mili riso nim so tom panili ithethili ke chut pondoji sa frangsi oporjang phalone ka phanang ji mane risomar tom phalone sa frangsi non chengpo risomar tom sin long hut chengpo snat karbi life kelang mere korte ji thon pachini rong mili along mo het dak doti sang selang tom alang ke so kitun ke dang lapen yutum dak rong mekar mithur lapen riso nim so jelang petpen pini ke pachuk pajun lake riso nim so si frangsi ni ke malake rong la sia frangsi leng sarpo hin pele chut chiput ponji ake hai naliman punya nang bisa karbi life kelang korte ji thon pachini nilimen ke bidase romili ade hansero non kini ningkan swing ningkan kores ini kepleng ningkan kini damelo pulatang te February tarik posi praitum langke lason rokero lason sido sitame nilitum mangke advance ningkan kibilo asi pining arongkel todap anda pramben nilitum thekunong lo bisumar tumanda charpi chupiyu ala jitu rong asar atum kacepaduk alang litum ningkan kang tim nangkerai ponji afan alang litum dak bi puno thak puno phala arnam jitu kacardom pon kipi pon thek kipi kapajir pon aning asam bumun mukanta net kusi litum hin tatak sini dulu ape dulu lo lason thak si litum kopai kemi non na litum is not currently life natum hiluving pen dak rong mili mate da Nogang district ke dudun chom ong u gali tamin litum karbia khai chinghonduk pura inglong kedo akarbi atumateng si elam iki puno jitang jubat mate pindeng sumpot pestami nilitum non anta chopavir wela lakadak Nogong district dak rong mili hensia rong along muhet itum kardom kardi itum bukan umut melo pen itum lasoi sek nitum binarlu sini mekar mithur sarmar salar sar tepan kiru ke thai pendang lok ala tum langke sok pancang lok kadu kami cepat dupi kasidon non lake dak rong mili hensia rong along
hanim so pimara tumlo lasi ni sami tum hanili hin pen iti ini karju polonji lu helo asingkan wang dan tum lason tum klaim kidam jepadu ka tum pineng sumpon na cing thangji na tum halang mention lasi pining asingkan pot thop sa tamina tum kidam tang asingkan son pen pining asingkan ke prek doma la pen mate ka celar son tum iti ini bisna ka bilaf kilang bar ko ini kita maningkan bang setelah tu sistem pon lo kita ke dalam tada tu pinggun pintar po tu tanang pingkat pon po la pingtem mo la pingkan mo tu la pen pinggun pintar po tu ma pantan itom alam arjupi la pen kiklem ke dalam tai tu maningkan bang tala pulom kiklem ke dalam tami pik la pen sebar na tami ipik la pen nilitum aningkan bang setelah tu siklem pon pacun pon disan lek rong mili hense rong arong ari suma lapen ari sonim so tum tum jumisan kardak pen asingkan wang asal tum ki klaim kita puthai tum kita thai pon tum mastame suri hempu er jume singkan phak singkan mak chor er jume ke kilo tum padorana asi puthor ni dam thoji non bang kada rong mili long kidu sarpi mara tum het pen ki da klaim kedam tipaduk pik la sinone ka hai cameraman avan alang tum paklang mo chuni repairing lo Kacingon bisnat kar bilai fiklang ko ber korte injir tu phanon li baino lakin ondak rong meli hense rong long kisom muhet iltum thekono long sistem ke klem kidam cepaduk pik lapen kidu ke thaglang tum dak insam jin ben santom pini dak chujul tum tum se mai kon ko se fransi pini dak nogong district rong meli hense rong long kisom lom lapen di kambom bom arong rat lapen ondak sabi mar tum lapen ni titini kaju mo chu apor tini kon ni naltum asingkan bom kala sontong naltum klaim bom dam bom lapen ningarong cipi pon bom lo malapan kedam tang asingkan pining asingkan to naltum ningarong itu mucot ma mate naltum het itum kicu kijun kidu ke thak stamina tum kupi mi naltum da bisnak kar bilaf kilang recording dir mun pini thetini naltum pini sontong aningkan bang ke ningarong arong o sapini ningarong tu nai do i nang litum ke bang ana ka hilu pen ke bang apot ningarong lo kardom lo rada parta choro parlo alang tum sami ningarong piklo lapen bisnak kar bilaf kilang recording dir tum sami naltum na homri tami ladak rong mili arong supialong nalihin pen kopi asengkan ben sinali diuri asai nali ki klaim bom lo bisnat kar bilai kilang vera recording jir phan nalihin pen phan pachini lo nili bangka nili diuri binong kali nili po monkro si dak dong asar bang se jeng pen hala suar ku kuci bag don diuri pene mo yo ajo perlo ini la guti usu arendam nai ba la son kisu ini la cupit heju piding la la si toh nang lilo usi akan berapa milik puluhan mon puluhan pek lo la sopen klem bom lo la pen hala milik tu marong sar kisar hamarian si bangka arong ke wojo lo an pen ke niliputa jiwo yulo amat si oh toh upuloma itu hekipin repin sita yo supo masih pasar jap nai kusi alang itu nilipan aku deriat pulang bakulong lapen nge kopine ase kopine ke chorlang achuli arena bang ke thek uta kali mate yo la rong ker obhut ase ka yang la rong ker obong ne po lasi hempu pen alam han murti kumbir lahai odun po artujun po ben peni sanglang salita olun nang kong lem nang kong nili mane dak rong sarum ta punang tek lo nili si yo puta lem nang kong tangte diuri ke hai pining asengkan na tum dak rong mili arong olong na tum pini rong kerong op kardom karkli akan amut lapen kadu babe na tum het kelang ateng polongte nalihin pen ladak ki duara da phan kuson pensi natum iprang sengkan bang phak sengkan bang chor natum ning ka chithi ason bisnat kar bilife kelang recording jir to phan nalihin pen diuri ko thipi penali thang pachini jima nilihin la diuri hin pen chimat kha tengte anikan wang kita napulo wo mut wokan yong si kechilang misen pen amegang ang misen pulote nilitum sapsu kesukun eta yang raichat dapen cukhi cukhan tangka maha puthak ta sap sup itu jolong bang nasi pining ni kan bang ke ni tum nilihin pen chimat tha bang ke duri pen chimat tha bang ke misen ji kuse nili ini choro parlo
tang te pini labang so birta ke laan pen si kang tonik lo ka do we phanta kurwang thula pen dome thakmi